Hvala Bogu, ovdje se zove mjesto kod mojega deda Đipana. A on je džipao sa brda na brdo, razumiješ? A njegovi unuci sad ovdje džipaju grijenu rakiju. Pa znači bolje to ne želimo. Jel može jedna grijana za vas? I pravim šemice i stavim prema. Kako je sad lepo, ali da se beđo, malo mi mnogo beše, baš od... Ne možeš da otvoriš. Pa? Ne možeš da otvoriš. Imaš unutra da otvoriš. Pa to ne otvori, nisi ti da točim vode. Ali neka kako, ti to se baviš. Koliko imam, koliko se tebi gledi. Pomenuli ste našli da slikate. Za novine i to je. Za sve. Pa mogu još jednom ako ćeš ti odavno.